Joto Kaubru YT channel nai tongnai rao no khakchangmo hambai ye phai ou. Hing khe tini yo nrao buskang wo kautma kta the tuibi phaimo bo khe bo se, bo phainai buskang 29 bai 30 sal wo, March ni. Ang khe bo zaga, Raiphalmara wo zaga wo ong nai, boro wo Bharat Seva Ashram ching yo, Ashram Songho ching yo, keha training camp tongphai nai. Aboro wo chief guest ongphai nai khe, bromnang, Tripura State ni ching yo phai nai, Tripura State ni ching yo, Bharat Seva Ashram Songho ching yo president ong ye tongnai, bo bubagra ni mta. Bung khe, bini mung khe bale, Krishnojit Debbarma hing ou. Bung boro wo training camp khe phai nai. Akhe boro wo bung gbangma chini Bru Assam hateh wo tongnai NGO ktokto houhgra rao no pho no ring ye tong ou. Boro wo poila wo khe chini BPF no ring ou, abini paiphi khe se chini YBA rao no ring ou, abini paiphi khe se Bru Chudri Bthoh ring ou, abo dei khe tre houhgra kaham kaham rao no ring ye tong ou. Hing khe boro wo nougkha salnoima boro wo program tongnai, bo joto siyanai bo panda wo, ang video keha snam ye mari ha nrao no. Hing khe je sinai le si pho no tong khna, khe ba le si ya pho no tongnai ba hing ye ma khe se bo video le. Hing khe te tha kautma uchih chung sa ye khna le ma khe, boro wo chung Bru Hills region no uchih kautma kta tui ye chounglaimo. Para wo chung taohsisa kaham ongmai nai, jati taohsa raohmai nai hing ye chini bhaduma khoha wo pho tuisalai ou, hing khe borok kaham bai hamya buktui kholanai, buktui tuisanai hingmo ma rao kautma kaham kaham chálai ou. Hing khe chung boro wo sisa khnathao thaih ya ma, se being bai sakhouh thaolai ya ma, abo ma kautma chini bsing yo ni kautma rao pho no sa ye khnalai ou. Abo video wo srai srai khe nrao no sakhnari mai ya ong nai. Ma mi hing khe chung pah NGO ni kautma rao khe bodei rao wo sa ye, YouTube rao wo srai srai khe sakhnari mai ya ongmo rao tong ou. Hing khe nrao comment section rao wo comment sung di, keha knoi ang nrao no sa ye khnari nai. Hing khe thaini ma kautma khe bodei no. Hing khe boro wo srai srai sakhnari laimaimo khe chung Bru jati yo kailai panda rao wo chung nije ni kaimalai chungmalai khui ye, being ni bsa biya, saoh ni Bru biya khe kailaimo rao abo rao no pho chung khuilai na hing ye Chudri Somaj ni sakhlai khnari ye, YBA pho no khatung ya hingmo kautma rao abo khorang rao yachaoh sao ye, nangmo no bo chaya mano le khui na, ake ni niyom niti no khuiphi ye taoh wo brekhe lalaimo pho chung being bsa biya, saoh Bru bsa biya khe ong hingmo ma rao pho no abo rao kautma kaham khe sa ye chálai ou. Khe bo chini broi chrai tong rung ya, chá rung ya khemo rao no pho chini Bru Hills region ching yo pho mthoh khai ye ri nai, nang khe brao zai khe ye abo no skluh khe skluh nai, phrung ma khe phrung nai khe ye khe ma hing ye raisalai sa ha tam ching yo. Hing khe bodei khe no kautma kasa phaimo le, khe te the ang kathaohmo kautma samchumo le bo se, chini Tripura hatheh wo ni chini Bru rao je taoh wo buskang wo raikchak raiksom khnai de soih ni khe kainaiha hing ye khnamo. Abo ma raikchak raikosom hing ye kau le spo sa tong ha. Abo spo le soi tong ha, abo ma ang kaham khe no sisouh ou, are pho siphi tong hing pho keha ni jati ni mmung no ang lan thanng ya. Hing khe chini Kaubru bai peingmo khe ye soi ni hing ye, soithou hing ye chini basuh houhgra rao pho, aro Tripura state ni houhgra kaham rao, NGO kaham rao, brao pho no je brao ni rithaima wo rikhlai ha hing ye khna ou, arpho abo raikchak raikosom hing ye slái ye, raikchak raiksom ongphi ye thaoh ya mani aboro raikchak Reang ching yo phaimo khe ba, Reang community ching yo belong khe khe ba, Reang hing pho soi di, bini Bru hing pho soi di, abo dei khe ye Panji ong pho bini title ong pho kaham khe soi khe, abo chung Assam ching yo kautma saruhmo khe bono. Tripura ching yo asuh khe brao khatungmai ya ong khe, chung pho no khatungmai ya ong ma ong khe, chung pho jati thanng ha se hingmo dei yo. Hing khe bo suh wo memorandum rao submit ye, ar khe srai srai khe ye bo le kthai ya khou hing ye salaiphi tong pho, Tma ong mi chung no ba asuh respond ri ya ongphi ha. Are hingmo ma rao se chini pho khaphang wo sasa choungsamai ou. Tma ong mi khe, bo sa slái hingma le, sa khnari ya khe slái mai nai, bo le asuh ktor manoi phong ya na hing ye ma choung ou. Hing khe ma chung no ba dam ri ya phi ya de hing pho no ma choung ou. Dam ri thou ri ya thou, saoh ni samarma no le sa nang khna hing se ma choung ou. Bru ni ching yo phai khe Bru ni pho soitha nang tre ja pho, hloung rao pho kai di, statue pho kai di, arpho je abo bini mapih khe se, bini community, bung community buktui ni ching phai hingmo ma le abo le ma soi khna hing ma choung ou. Chini Netaji Subhas Chandra Bosu song rao, hing khe bo chini Mahatma Gandhi rao, abo dei khe sa ye khnari mchu ou, joto no nai tongnai rao no khakchangmo hambai phai ha, khakchang.